4 na taon nang nagtatrabaho sa Business Process Outsourcing Company o BPO company sa Legazpi City si Joanne. Sigun sa iya, regular na piguhulugan kan sa iyang employer an sa iyang SSS. Kaya naman na-avail niya daan mga benepisyong piguopresir kan opisina. Katunayan, saro sa mga na-avail niya na sa SSS iyo an maternity benefit. Kaya naman, maugmada siyang mabaritaan na magkakaigwanin paglangkaw sa SSS contribution ngunya na taon. Sa siring da kayang paagi, halangkaw manan mga benepisyong makukuha kan mga siring yang nagtatrabaho sa pribadong kumpanya. Dako lang tabang para sa mo. Hindi ko man matataram kung how many percent. Pero at least, dako lang tabang ito. Kasi namamatian na mo yan. For example, pag nagka-calamity loan kami, salary loan, any loans, or even maternity loan. Kasi ako na-experience ko yun. Siring kay Joanne, dakulang tabang man para kay wholesale na 10 taon nang nagtatrabaho sa lending institution ang dugang na kontribusyon. Dako lang tabang siya para po sa ibang kasi kung yung 1% may po makakadagdag para sa iba, makakatabang po. Nahihiling ko po na dako lang tabang man po siya. Sigun sa tagapagtaram kan SSS Legazpi na si Jeanette Mapa, an employers mismo an mabayad kan dugang na 1% sa bulanang kontribusyon kan sa indang mga empleyado na formal lang pig-implementar kan petsa 1 ngunya na bulan. Ang dating 8.5% magiging 9.5% ang share kan employer, mantang mantinido man giraray sa 4.5% ang share kan employee. 2023 magkakaigwa po kita ng increase sa contribution rate na 1%. So from 13% magiging 14% na po ini. So ini po alinsunod duman sa Section 4 Article A9 kang Republic Act 11199 or Social Security Act of 2018 na this January 2023 magiging 14% na po ang satuyang contribution rate. Sigun kay Mapa, kadakulan magiging benepisyo kan contribution rate increase kan SSS. Siring na mapupunduhan kay ni an unemployment benefits. Saro ini sa bagong benepisyo kan SSS sa irarom kan Republic Act 11199 o the Social Security Act of 2018. Mas mapupunduhan man kay ni an mas pinahiwas na maternity benefits asin kadakol pang iba. For the minimum amount, nagpeg na po kita from 3,000 na monthly salary credit, naging 4,000 na pong monthly salary credit. So for the monthly salary credit na 4,000, ang monthly contribution po ninda, minimum is 570 per month. And kapag naman po 30,000 na monthly salary credit, yun na po yan ang maximum ta. So ang amount po na contribution ninda is nasa 4,230. Matao po nining kasiguraduhan sa satuyang mga miyembro na matao po ning mas mataas na mga benepisyo para sa satuyang mga miyembro. Araw po kang pag-claim sa sickness, maternity, disability, retirement, death, funeral, and unemployment benefits. So Ugmaman si Mapa na dai napapabayaan kan sa indang miyembros an bulan-bulan na paghulog kan sa indang kontribusyon. Laom kan tagapagtaram, lugod magpadagos ang siring nagawi asin mas dakol sindang makolekta ngani makatabang sa indang miyembros asin sa gobyerno. Urog na kung kinakaipuhan ni asistensya gikan sa indang ahensya. Igwamanin accredited collecting agents sa SSS kung saan pwede man sinda magbayad through GCash sa SM Payment Center o Bayad Center asin sa iba pa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.